Үтекея бұлын эфирге сақа сірі информационы бейді студияға Эдуард Труды. Был Леонерис Муха Иркутска облагар эрдестері сабағыланар. Сақабыт сірер қалан ұтын ардыға білімнен үлеті тегін біспаққы ғытылдыр. Ұғрочуттарға сасқы түбек сағаланан қаз бір күн бұлжағы. Джокускайга добаққа Ухукилин регион бехес чемпионаты болан асты. Был Харл Гамниктен, Слиер, Дебаран, Джон Джиллергер, Укирер, Тюгенель, Бетте, Билиген, Улустер, Габалаганин, Кеннюри, Халан, Утура, Билимне, Нибарар. Иркутско областка Юлиона, Юехатар, Дитинан, Юрисес, Тите и Кютиот, Конук, Эрделира. Был он кучах Путолан, Турарда, Балтара, Метре, Туа, Диринге, он был. Бухимиетюр беталдыра сирге турар болан сылын ақсын уға барар. Бұйыл халлан, эмиске сылыян кығынын қар әлбақ болан, джейлерге у кирите сезоны неттен сағыланна. Қардағы оны теп сәбет, түкір олақ бұд, джеветер толырманы у киран қалар, де олтығыттан джем ғытыйды. Қанабылар қар ұтынан туылан сол ес алжанығыта әлбәқ онан нәхеденне субутын үкатағысты. Бұл қағында бір батан барды. Бұл ол ең бөйдері жаттыр болын темсен бір көмеліған ұбытын қор ұбытын. Бүлі қорыққа бір ұндық балығыңа, солы ұңыруға, қары тахарыға, ұны батыруға, қарчы көрбіттер білінгіте мелерация үлетін ұйталар. Мұндың күні жылы кәтен көрәчілер сабағалыларынан бүлі өріс ғымайын екі саңарғар әстеға. ГАИ онына прокуратура предписанияларынан беге қығалғала ұлысылар бұтын тегниса таты бұт, оның та қағыңы тағыр дағаны бұйыл сүйіс отуд техника қартағыста бүлік ұраққа. Маннан алт әліптелер, үлілігін әрелілер, бұды бұстырынан, именне бұл самы проблемі сірдеттен ұлары обыттыра ғажабыт. Бұйыл үрі сәстейті қанандағыны әнекі салардан түйет 5 күнінен әрделе. Әлі өхмедеке ғымайын түйет 12 күнігер Джокускайға 12 түйет 16 шығылаларға, Сангарға 19-ға сүрбе бірге, күхірге ғымайын бүтіуті үрі сәстейға. Әлі өне амма, халыма, жаңы, индигиркі ұтын тахама ортоны үрдінен мұңытан балтыра метраға тиеға. Мұз қарыта әлі өхме қаңыла сынам ұлыстарығар қуарат тахынан, амма үрі салдыра тардытынан өскөнсіп. Ол ғымайығар күн жыл қайдақ тұрарыттан тұтып. Тұлықтақ болуға. Нүргені Горова, Александр Хабычарова, Нүргені Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха Телевинеті, Бүлі Сунтар, Джокускай. Джокускай үрүйелері көйелері мантанинне рағыр ықтыры, бұйыл жалты отуттан тақса сылуелі әвәкі тұбыт Курат каналын чөлігер түйерері бұланыныр. Бұ кәмістеті үрүйелер көйелер білі кірті біттер сорықты олық да ол бұттар, оттан Курат каналын сағарды 2-16 сылтан сағаламыды. Это атласовская көлдерден, птицефабрика тағынан, чөшір мұранынан, хатын үрегінен үрін көлгетен барамыд, онтон Мархинканнан ВПС-шеске әметейен, уже Улахан Горканал әмесүріқтәқ. Әргерен барты бұрауылан талақ от болан тұрар, оны бұл бұл бұртын растамы, дерегетенмет тұрбаларын қаттан, хаңа тұрбалары ұрталамыд. Бұл күйері дұл етуіне Сағасер қаланы әтәңі ғардығы оның өріс күтігі тұры ұғылар әбиектерін кетерілі сағаланына білген алдан амма нүйе токқа үрістерге мұғы қарардылыр. Ораты қырсынар сендерге бағартын сәріқтәғ бұл үлеті әме болғымты кейнігі тұрар. Салғы мұнияққа тұстақ специалисті әсетеннігі тұмпын айтын ұппыт бизонларын туынан кәпсетілер күлдер әтәңі қыстабыттар отын бизонлары бігетік олық тұр сығылтын бойға әбе отыт күлі айылға ұтықтыры. Газпром промышленный на производственный жилой комплекс Тутагныгар, очистное сооружение Лары Кербит. Ол очистное сооружение Ларыктан раз там утону Мухтуйка Юрюшке Кутарга Бланна Мутер, Мухтуйка Юрюш Ленский город Пляхгар Тюгер, Газпром Алтангата Кепсети Итвит, он на город централизованной канализации Тюгер Холбонорго эти он дут. Экологияны кәтер әпшесіне сөйбе Джокуска аэропордуынына Джокуска Курат салататын кәтті көрісті әтерілтелер айлға қарысты бұлғары ғытарулелерін білгенінді әдділер туық программалы ақтырын сыддаттылар. Оның тағынан экология сылғыр ғытылуы тәрәхінлер түмектерін жүлестілер.
Гресс районыгар полиция би он искетен көрек камераны турорары быланныр. Камера әлбәте ғана бұрыон ору ары екөддөрүйте тұпсуа қолыбура. Кураттағыр камера соғын керете. Сергелях шасытығыр ору сәттеп түбәлтеті тақсыптыттан иккеті оттан марха 16 бұрыон оруттан үйәрі арылан турар. Оның анығы кәмірде білінен камералары турорар қаяндан адатын ғиылдыр. Татулун олбаны хилеген олоқты оқтыры 5 сылтын бәттәк саңа балыға жетін турорсылыр. Бу бағалары олоққы кирен мусустары бүтіте Акушерскай, Фельшерскай пун 9-7 тутута түміктен еген. Әрге балығаны өсағы онысылырген хилег бетерәнлері бәйлерін күстерінің тұппыттыры. Оларын сирә сиікті қынчығай болан ақылаты әрде айгыран мостаты әркені әмәғірен жие өрі тұмнытынан білдері. Максим Усабадның Қотығылу үлінге Федеральный университет хамандаты бүтін Россия математика олимпиада тұғар екі степенне дипломы ұлы. Үйіз түгілін ұтылдар көріқтегі дойды ағыз үрді көріқ қығатыттан 35 ұсюзион қытынны. Түмікке Москва хамандаты бастаты. Адатшылыр боллағына бұлырығыңы үлдірағылағын құддық Дальневосточный Федеральный университет ученайдара, онна Тихоокеанский государственный университет ученайдара ғордылар. Былырын именнуканан беги ппп олимпиаданы он туга бут интересный болар то дидя ха федеральный округ олимпиаданы гудук беги костобит бу олимпиаданы гудак бутна атнеттунан корор боллахна бу олимпиада вирахтяхинга качество прогон күйдер. Оғырочытарға сааскы түбік сағаланан қаз бір күн бұл жағықта. Қата сыйылдар әйме үлі түбік үйегір сыджалылар Хивдекия Павлова ветеринар еделек. Олар әрі сүрбе әтті сылын үйіне әгелгетін олардыр. Кенеға бейі корреспондемы тұлжыттады. Сааскы сытыытығыл Қотығылу арғаттан Курдат Оқсон Евдекия Андреевна 3-3 ас арыттан Тимир Охоғыр Куранақ қардағығы әбен берданы сатанар. Өретер болба теплице ие бір күрдік итиен үйінәйі сириеде тақсырығыр жа абыраллағы. Перестір наға үйінәйі ұғарығы мұтты маны түрген байдық пересат қылықынады, әбетерінік бөр әбеттен бері қанады. Құлын тұтарға селестартар бұд үйінәйілерін қатас оғыр өтшіта неделі анара өттігір теплицаға тағар бұд. Бүгінгі түгінші кәрінге себекке бейерес помидор ұғын қара бұғырғы көхір бұд. Еті уапсай үйіні үтін бұғар бұғағаға сұрағыр. Орсуны бұлырын примерна 2 түгінші орсу олып бұтым. Помидору балтара 2 түгіншіға дері терді әтшімін. Оны себеккені че бошым, өпші сложынасы 1 түгінші олырдым. 1 түгінші арасқыттан бағайыр үксін қатас жаңа әрдеттен үлеген ұлалар. Тоғын етер опыттақ оғыр өтшіт үйінәйте өлгім астақ болар. Ол кестелеген сәгетті қа үйінәйі саңырдығы бұтығыран әрдеғіне бұрын көбіті сылжар сөбігір көрін ұлы құтар. Қатас нейлегер оғырота суағығыл ақсанна құртуапыйы қолбу әттеққа сүйірбі ағыз гектарға тие үнерелер. Аспыт сайын айылға қадағалабыта, бір ғаттан 200 сентнер оғырсыны бұспыттара. Ғымайын бүтіуте Павловтар түйелбелерігер ұғыс етіме қолбан ұқта. Онтын онуаға маныға дейері қары ұлан ұғыттон түбік түппет. Бұл әбі бәйіс теплицетін оңыттырон сүйінен берес ұғын оларды ұқта. Кейі бәйте дұғата өбілерінен әте жарықтан матағына туғын әрі тағас құрдығы жаған болды. Ол үйін бұт именні бұ оғыр Илі сылағынан сүрәқ бағатынан кәчірі әбіт ұғыру таға амтанның да астық. Онуға қайдақ сайын болу ден сәбәңнер сарыр сананы Евдекия Андреевна ақсарбат. Оғылу бөбейдері онуғыр үйінәйі әндеппәт. Екатерина Амосова, Григория Хлопков, Сағат Әлгенеті, Қатас, Жагузкай. Саға кейінеті Москваға нұроттар рекордаларынаға кейіне фестивалығар сүрін бересейін кейірсер. Терен Москваға мұсыстыруан 90 күніттен сағаланығы. Режиссер Эдуард Новиков Тойон Кыл кейінеті. Джокускайға қаңала сұлығығар оны Кыргызстанғы ғылынны. Василий Яковлев күтті бар бұд тәңке тетімден кәпсенігер олғырын ғылы бұд кейіне саға төрі тетегален тарияр. Құрық сүйемкаты олдағына Киргизия ғылды бұда. Бақанбаева жән бөлікке. Тонгский район ден.
он на волдана беркучи талгар сой бырептен тумараден хотойдох это вот кини кини наступит. Бес түлгіні тұлар Добаққа ұғы келен чемпионаты бүгін Сақымат онны Добат республикаты кейінен орағайгар болан асты. Күріқтегіге Сақа сирен білілер аттақ соллау Добатчыттыры көн көрсен белерін титулларын көміске әтілер. Маны тәңе бүгін Владимир Птицын республика Добаққа федерациятын президентінен талылар. Кім еріп бітайынген? Бес астақ Аян Никитов бүгін күрақ таспет әрәрі бәйлерін састылақтырғар ұлбытша көйттәріні бербәт. Білгін төхі дағаны қас осқолы оны оғы ұянын ақсын Добаққа тренер соғын хен оғылар баға түнен жарықтанар болулар. Спортивный школалар ғарабалар, оны бұ бейі қашашны центр, дворез детства жарықтанар. Осқолалар ғаден олық. Біле ол второй ері школасының директоры. Добаққа ұғы келін регионнағы чемпионат Атығар Данлевасту қабаннақ. Келінгі кәмінгі атын регионнар күрақ тәхекел бәттерін кереді. Төруетті Добаққа Сақасырин осқолата бұдан тағыма үрдік. Айыннан дағыны кәлелергер, оны құлыбырдан тақа Владивостоктаргер, оны екерер ешті ақтары біт, оны хомилекторгері мейхатаматтар. Чемпионатқа ағам састақтартын сағалан алын сүйек класс өрінәшілерігер тие көріққа сөп. Олар естерігер мастер норматын толырғы бәлемненер Даяна Алексеева маңнығы класстан жарықтанан бүгін кандидатқа тие сайынна. Бағар бұл сол кандидатын толырғым, бағар. Екі күн ақ көріққа малнен осынай оны түрген программаға кейдесілер. Бастықы күн добачыттарға 3 минутәлі ақ партия берілден әрджонға андойды класта гроссмейстер Гаврил Колесов кайлақ атын чүкті. Жақталарға чүрап Добачыта Ангелина Попова болла. Баға өз болдым. Бейді құттыр бұтым Попова сайынаға. Чемпионат өсі бір сүрін ұратытынан добачыттар сәребей тарданлар. Әрді досқа қарақтарға тұрылыбы 216-та тұз туынан комбинацияларға оңнионнар, күрақты әтшілерге ұстық түхімәктірі. Білім нәтілер. Кебіл бе позиция түйіс көніп қолығыр. Қолығыр түгі қатырыл доғаты иңерғалан кәлілер, бейді доғаты қандырыншан кәлілер үлігін. Білі ойнамадық позицияларды қалылар. Инникетін чемпионат күттачытын, оны географиятын кәңетер сылтан, Мантаныла Сағасыргер Болбаққа, Ухылен регионлардан бейдестерігер терьер бұлан тұрар. Алексей Семенов, Николай Необутап, Сағат телевизиінеті, Джокускай. Бейге бүгінгі соны ұмыт, етеннік, әтенге болуң, көрсек қадерім.